Agent 5-0! Napalabas, impalawag tiagnagan iti Aurora kada Arnold ken Lilia. Nuapayakilat nga inayaban na ida, manipod iti lamayan. At dagayam nag-text ken kuana, kit awan sa bali, no diti supplier da iti shabu. Nagsasaritaan da nga amuan da no asino talaga timang supply kadahada. Inuray da timang i-deliver iti package iti gate da Arnold. Ngem napay da ng doktal. Gapot a pinatay tinang i-deliver ti maid amangala iti package iti gate. Ad-addan a nagalibtak dagiti pan nakabagiti lintag. Ingkalikagom ti hepe iti investigador ani Conrad. Ti panang sulbarda iti kaso ti papatay ti lola ni Vina. Agraman ti pan nakaduktaldan no sa dino ti ayan daytoy. Sakbay ti panagsubli ni Agent 540 iti serbisyo. Itagagayem denggen nyo tituloy ti serye tayo italawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Thank you, sir. Kat sabay lang mga taramidam ti amin. Nadawag mo. Sige, mapana ko niti opisina. Sana naka-phone book dito ya. Hello. Sino ka? Mandak. Huh? Dito'y clock substitution. Sino ka? Anya tinagan mo? Ibagam kumadagos. Chef ni Vina. Hello! Hello! Awanan. Agtignay kami, Adagos. Sir! Sir! Apay Conrad. At na babae ngayong mawag, akas lang maparparikat. Vina, kano tinagan na? Aniya? Masigurado ko, sir. Isuday jayan tayo mapukpukaw ng apo ko ni Lola Agueda. Bueno, pagsaganam dagiti kakadwa, sumurutak iti operasyon. Agam, sa dino kano ti ayan na? Shark Subdivision tinaawatak ngayong bagana. Aniya? Ti subdivision nga day ti igid ti baybay day ta. Saan ka di? Wan, sir. Bueno, mapan tayo ti day dya lugar. Sa pulan tayo tayan ni Vina. Sir. Conrad, natayan ti agtutubo anadanon tayo iti daytoy a lugar. Anya daytoy na mararamid. Bangkay ti babae ti naipasabat kada tayo iti yumay tayo ditoy. Sigun iti langan. Ken sigun iti ladawan nga dakada tayo. Ni Vina daytoy. Masigurado. Ay sa grupo taking gapuanan iti daytoy, sir. Karaman ti pan nakapapatay ni Lola Agueda. Posible dayta. At nanti ambulansya. Nasiglat dagiti kriminal. Nga madanalak nga ebidensya iti bagiti biktima, sir. Nakabulsakan ko na ti cellphone na. Patse ka da dya cellphone, tinaramat ng imawag. Nasayat no naalam ti cellphone. Bueno, amangan mo't no yung gagara dagiti kriminal nga impabulsa dayta cellphone. Maamuan tayo to, sir. Bueno, ija ito opisina ti pagsaritaan tayo iti may papaniti dayta. Men! Sir! Ilugan yung ti biktima. Yes, sir! Agsubli tayo, ni tinagapuan tayo. Arnold! Lia! Apay Aurora. At naman ang text sa nawat mo? Ni Vina, nasarakan ka nung dagiti pulis. Talaga? Ayan na kano. Intay kitaan. At dahi ti punirarya. Ijay na kay masayagan matlaang ni Lola Agueda. Nasayaat nga rin adan ni Vina. Ada mga sikaso itipan na kaitabonan ni Lola. Anya ang mga sikaso? Bangkay matan ni Vina ang nasarakan da. Anya? Natayin ni Vina? Juan, nakamasayang kanumatan iyaabay ni Lola Agueda. Diyos ko! Anya ti makunayo. Intay kitaan? Juan,
Ang Mga gyuday jay. Serena ti mobile ti pulis dayjay. Umas asidag ditoy. Umaydan samat dito eh. Dakas da ito yan. Ang mga nusak ti gagarada. Tingagdanag, Arnold. Awan matbasol mo. Awan basol tayo. Ano? At dadan di tabatog ti balay. Kasano da ito yan? Maawis kayo di presinto para iti investigasyon. Kanaig dito iti krimen na napasamak iti samang ti balayo. Sir, Sir, sumurot kami at allo. Sige. Talaga karaman kayo adwa. Dito'y gaya man tinagnaanan nyo manipod na papatay ti Lola ti gayem nyo ani Vina. Uwan, sir. Di mi ilibak data. Hala, sumurot kayo kada kami. Intayon, Arnold. Lilia. Iso dayta, sir. Dayta ti cellphone ni Vina. Imbag ta di da inala ti cellphone na. sir. Awan basol mi tinapasama kini Vina. Kinapod no na. Nakipagsapsapol kami mat kinkwana. Ala, tangayawan mo ti ebidensya na sarakan kontra kada kayo iti daytoy akaso. Mapalubusan kayo nga gawid. Ang madapirmaan nyo. Anya dayta, sir. Saan nyo mabalin ti pumanaw iti daytoy lugar? Taytayan nyaman nga oras ket mayaban kayo. Para iti pa nagtultuloy iti investigasyon, ha? Uwan, sir. Ipanamnama mi dayta. Kayat mi amatiliwan no asino dagiti kriminal. Okay, nasayat. Talaga kasapulan mi ti kooperasyon niya. Ala, mabalin yung tagawid. Ket agyaman na kada kayo. Apay nga ta. Apay adimat tan umawag da papakan mama. Saan da ka din ngagsubli dito yung balay? No amudala ko mati mapaspasamak ita dito eh. Natayin ti made me. Nayawid ang dagiti dadakkel ni Manang Fina ti bangkay na. Ngam saan pa'y lang nga amu da papakan mama ti napagtang na. Jakmat makuntakan ti cellphone da. Apay nga eh. Amang ano da papakan mama ti umawag. Hello? Arnold! Adan da pa ba mo? Awan da pa'y. Jak pa'y kat makuntak idan na. Anya? Apay nga eh. Jak nga rin mo. Matanagan akon. Kasano daytan? Anya nga iti ko na di investigador nga yung investigay ti kasi tinapapatay ang medyo. Madama pa'y lati investigasyon. Kasano daytan? Madanagan na ka talagan. Bayam, umay kami madlaki ni Lilia dita. Sang-sang kamay sa tayo ang sumango, no anyaman ti ibaga dagiti agim imbestiga. Agyaman na kada kayo ha. Sige, urayin kayo. Okay, relax ka lang dita, gayam. Di ka madanagan. All for one for all day to yan. Wen, gusto timbaga Aurora. Ket agyaman na kada kayo kinililya. Okay, urayin na kami nga rod. Bye. Bye. Imbaglakit din. Tadidak mat pampanawan da Aurora kinilya. Urayak idan. Paitabo na dagos dagiti masaktan ti bangkay ti aglola. Ket kayat damay daras ti pan nakasolbar ti kaso. Gapot agsubli damat la dagos iti balasi ta. Mawatan tayo ita. Ngem, sana kas Karina masolbar ti kaso. Kastama timbagak, sir. Hala, at dalata kadakwada. No, di na mauray ti resulta ti amin na may wayat ng investigasyon. Basta ramidan tayo terbang tayo. Uwi na, sir. Awan gayam. Itangal dawan ti maudi a bakasyon ni Agent 540. Ha? Agsubli ka din, sir? Diyaga mo, kung kuntagak ita iti landline iti balay na, ngem awan ti sumumba. Kawatan nga wan pa'y tao iti balay na, sir. Well, nalabit adi pa'y nagsubli dito syudad. Sikan duman na timang kontaken ko na, ha? Uwan, sir. Jack makontak ni Agent 540, sir. Isa, nagibati aklangan iti mensahe ti Facebook account na. Nasaya at angam ne, ultimo iti Facebook, ket awan mo't na uray ko amin mensahe na. Inawagak mo't iti cellphone, ngam talaga Jack makontak. Out of coverage. Ne, apay nga ta, sir. Inedep na nga ta, pati cellphone na.
Mabalin na kasta. Mabalin mo ta nagsukat iti numero. Tapno awan makasingakan kwa na iti panagbakasyon na. Come on, Conrad. Sir, Di mo pukawan tinamnamam. Di mo tagibasitan ti kabaalam. Kaya't ipasublat mo da ito yung responsibilidad ang alpasan na naipabaklaykan ka. sir. No bilang ta saan pa yung agsubli ni Agent 540, kaya't masolbar tayo da ito yung akaso, dakala merits da ito yung parakan ka. Aramin dagti amin nakabalak, sir. Kasta, Kasta ti kaya't ko amangagkan ka, Conrad. Ibaglakid din. Tadaktal ti panagtalak ni Sir Kanyak. Sa bagay, hindi pa ilanadlaw ko dayta. Hindi saan pa nagbakasyon ni Agent 540. Ipasimundag ti panangaw-awag na latang Kanyak itinagan ko. Asaan ket at tiranggok ti kinasinged na Kanyak. Kasla kumpadri kami lang, nagsarsarita kami. Bueno, ada kami... Ano number ket parang umawag. Hello? Hello, sir. Siya ni Mrs. Galiente. Ti ina ni Lilia Galiente agayam ni Dina. Da kayo gayam, nana. Anya ti may ko kada kayo. Ay na, dispensarin nyo, no, inalak ti numero ti cellphone nyo, hindi ka drayo ang place, hindi presinto. Awan pagdanagan nyo iti dayta, nana. Anya ti may ko kada kayo. Sir, napatag ti iba ka. Kat lumabalin, saan kumaan dito yung cellphone? Bueno, umayak nga ro ditayan nyo, nana. Wad, sir. Dipilatan balay ni sir. Orayan kayo. Okay. Orayan kayo itan, sir. Bye. Sige. Anya nga tati bagada jay. Mapana ka dagos. Agur-ura ni Mrs. Caliente tentigate. Sir, isarat yun ay ta motorsiklo yun ditoy. Wan, madam. Kasama dandanagan na. Ay, sapay ko man ta makatulong ti bagana iti pan nakasulbaran dagiti agrurutap akaso. Dahita ti pudno, sir. Dahiti agnagan iti Arnold, akabarkada ti anak ko ti kitaan nyo. Song-song daychay. Ada ka di gurayo ijegayam ti anak ya? Awan metkit di ti personal agurak. Ngam sigon iti nanggag ko apan nakisarsarita ni Lilia nga anak ko iti cellphone. Dayjay ti pagtataudan ti... Kaya niya, madam. Kwa. Basta paliiwan nyo dayjay agayam, wano barkada ti anak ko, sir. Patsyak nga da maduktalan nyo iti kasta nga aramidan nyo. Ha? Ni nanang daytoy. Apay nanang? Lilia, ayan mo. Di mat imbagak kada kayo nga adda kami ka ni Aurora dito balay da Arnold. Agawit kan. Mairamraman ka iti saan anasaya at dita. Talaga saan da kamawatan? Anak, pagimbagam ti ibagbagak. Agawit kan. Dagas ti aramid day ta akabarkada nyo. Mairamraman kayo laan. Dilaan mo ni nanang. Delikado akmat. Numaduktalan dagiti pulis ti aramidon mi idi ditoy. Hello? Lilia, dagdagan na ka di. Wan! Hanggang saan da kapilitan nga gawid? Idapaklangon to'y cellphone ko. Tapno din akong maawagan ni nanang. Saan kon ama kontak ti anak ko, sir? Iso ama kaamo kayon. Sige. Ket agyaman ang iti kooperasyon nyo. Kaya't kula ama ilisi iti dakas di anak ko. Iso ano mabalin? Pumanawon iji balay ti kabarkada da. Mawatan kayo, nana. Talaga kasta tinaganak. Dayjay laeng ti ibagak, sir. Bye. Bye. Ti cellphone ko ti agun-uni. Nasayat law na ni Agent 540 to'y nag-text.
Apay a text. Apay a di mawag. Awagak lang gan. Madamdaman na basag to'y text na. Di nang samad sungbatan. Hello, Chief? Oh, agyamanak. Sika na mismo ti nagpadlaw, wano kimuntag. Dispensaran nyo, Chief. Kung tagag matlaang dagiti kakadwa tayo iti serbisyo, napatagti bagag kadakwada. Di ka di umay dito yung opisina? Saan pa'y siguro, sir? Dispensaran nyo. Ngam, adda pa si kaswag. Ha? No pa kasta, di kayo matanagan, sir. At daag lang diti syudad. Saan nagmatla makapag-report? Anya? Adda ka di parikot, Agent 540? Ang mga makatulong kami. No, sir. Di nagpakadanagan. Personal dito eh. Okay. Di kayo matanagan, sir. Jack may bagano ka, ano? Ngam, ag-report ak tumatlaen. Inton malpas ko ti personal mission ko. Anya? Personal mission mo? Di ka maawatan, Agent 540. Mawatan yun to. Nag-report ako, Chief. Dadya lang. Bye. Pinutod na ti sarita. Apay nga ta? Anyat mapaspasamak kini Agent 540. Masulbar nga ta dagiti kaso ti pamapatay bayat ti kawan ni Agent 540. Gagayam di uliwan na denggan tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaul 1. Agent 540 insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay.